A tämɛ kueth yɛn ɛ nɛy ɛn kɛ yɛn rɔ bɛ ji̱ nhiam. Kä ma liɛl nyimuɔɔr mɔ kɛ yɛn rɔ bɛ ji̱. Juɔc nɛy ni liɛl wun gaa Akobɛ. Juɔc nɛy ni liɛl wun gaa Buɔbɛ. Juɔc nɛy ni liɛl wun ni kä inɔ. Kuɛ cia lar kɛ thokdun cia ruac kä cokdun ni ci nɛy liɛl wun juɔc. Kuɛ yɛn Ethiopia la dämɛ di. Cä liɛl wun jiök bä wiak kä Google. Kuɛ wä ta̱a̱ ben history Nuɔ̱ɔ̱rä, Nuɔ̱ɔ̱rä bi Ethiopia. Mëë ɣän ɛ wayɛ Google ɛn ɛn ɛ ɣa̱ nyuak gɔɔ bi Ethiopia. Ka̱n wä jiökni ɣa̱ nyuak kɛ mi̱eth ga̱ny ni kɛ gilɛ wakä ti la mi̱th kɛ ga̱ny kɛn ni yɛ ɣä bul liak ni jɔk gilɛ. Ca kɛ nyoth ɛ gɔaa kä Sudan kä ya kɛ nyoth ɛ gɔaa kä Ethiopia. Bär mi cikɛ lɛli i̱ ɣa̱ nyuak gɔp Sudan kiɛ ɣa̱ nyuak gɔp Ethiopia. La jiök ni yi̱k kɛ mi̱eth ga̱nyni kɛ mi̱eth thatuuni kɛ mi̱eth ker ni jɔk gilɛ ni kä Wuraŋ yio̱k math ɛ thakä. Thilɛ kɛ ŋuat kä mi ciɛ lɛli Nuäär of Ethiopia. From 1800, from 1900, cuɔl jɔk wi̱i̱ thar pa̱a̱m ɛmɔ cɛ yieth kä Italy. Ɛn la yɛ cua ŋäc ji̱ aiwa. Math ɛ thakä ni cua lɛ Nuäär ti ɛ gul kɛn ɛ pɛlɛ rɔɔdiɛn jɔ̱ɔ̱r ti diaal kɛ nyinkiɛn. Ɛ banɛ bä te paw paw kɛ ciɛndan. Kɛ ciɛndan te kɔn paw paw kɛ jur kɛ ciɛndan te dhɔr a dhɔran. Ethiopia ciɛndan. Ɛ wecɛ wecda. Wecɛ wecda ta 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 wecɛ wecda. Bɛr bia lac. Bɛr bia lac ji̱ canɛ tɛk tiɛr gakɛ kamdan kui̱ lueel rɛk ɛmɛ ca dee maŋ nɛy dhɔr bɛrɛ bɛ wä tuɔk kɛ lac kä nyan i̱ nyin yɔr nyɔ wär ban jal pac duɔr. Ɛ ɛn lɛ liɛn luny ni kä Wuraŋ kɛnɛ ŋëlɛ. Ɛ bikɛ wä mi̱th kɛ ga̱ny ni te ca lar ɛ Google tɔni. Kɛ Google la nɔŋ ni ker ker te juɔl mi bɛr mi rim ni ni ku bar ala rɔm. La nɔŋ ni ga̱ny te nyin ni liɛn ni nyin thatut. La nɔŋ ni ma la yual kɛ rur rur ni juɔl mi yɛl ci bar ala thok kith kuël ben cäŋ. Ɛ rur kɛ nɛ ga̱ny ni kɛ thatut ni kɛ ker ker. Yɛn dee rɛ ŋuac a bɛ rɛy wa kä dee kɛ ruɔdɛ ruac kɛ Nuɔri. We are the founder of the Ethiopia. We are the founder of the Western Ethiopia. Gambela is our home.